Быйыл нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылынан биллэриллэн турар. Үөһээ Бүлүү улууһугар бу хайысхаҕа үтүмэн үлэ былааннанан билигин суолу тупсарыы, тэлгэһэни сибэккинэн киэргэтэргэ бэлэмнэнии саҕаланна. Сиһилии биһиги улуустааҕы коллегабыт материалыгар көрүн. Үөһээ Бүлүү улууһа олорор сир-уоту тупсарыы сылыгар үгүс былааны ылынан олорор. Ол курдук билигин уу-хаар тахсан улуус киинигэр биирдиилээн да дьон тэрилтэлэр даҕаны хоруу хаһан ууну түһэрэргэ итиэннэ нэһилиэк иһинээҕи суол оҥорорго үлэлэһэллэр. Бу кэнниттэн сир курдаҕына ааспыт сылга саҕаламмыт Ленин уулуссатын асфальтааһын үлэтэ салҕаныаҕа. Сорох ыаллар баҕар оҥостунар да кыахтара уһуоҕа буолуо. Ону биирдиилээх сылдьан, биирдиилээн көрөн-истэн итиннэ үлэни-хамнаһы ыытыллыахтаах. Уонна дьиэргэ тутуулартан босхолонууга урукку өттүгэр коммунальнай хаһаайыстыба объектара быйылгы хочуонайдар дьэ харааран боруоран тураллара баар этэ. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин ыраастааһыҥҥа биир сүрүн сыал эргэ тутуулары көтүрээһин. Ол курдук үлэ саҕаланнаҕына биир бастакынан нэһилиэккэ мөкү көстүнэҕэлэр маннык курдук хочуолунайдар, быраҕыллыбыт дьиэлэр суох буолуохтара. Эргэ тутуулары бөҕү сыыһы ыраастааһын кэнниттэн тупсарыы үлэтэ саҕаланыа. Тэлгэһэни киэргэтиигэ сибэкки, биллэн турар, сүрүн миэстэни ылар. Манна Дмитрий Спиридонов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүмэрдээх оскуола быйыл 2000 сибэкки рассаатын олордон көрөр-харайар. Хас кылаас аайы үөрэнээччилэр биирдии бэйэлэрэ биэстии сибэккини олордубуттар. Оҕолор дьиэлэрэ эмиэ бэйэлэрэ эбии үүннэрэ сылдьаллар. Онон оттон оскуолабыт тиэргэнэ киэҥ, иннинэн-кэннинэн ону барытын оттон батара сатыахпыт. Иһит, кашпо эҥин өссө эбии былааммыт элбэх. Улуус киинигэр саҥа тутулла турар балыыһанньыгар Александр Миронов үтүө аатыгар анаммыт Айхал аллеята аһыллыбыта. Сотору кэминэн маннык курдук хас биирдии нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын киэн туттар дьонун туһунан кэпсиир сквердэр баар буоланнар нэһилиэк көстүүтүн тупсарыахтара. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.